E mua lava ona o whaatalofa atu I le nei tula o le tai ao I le mafuta mai fo I o le tatou au whaafafonga e mai se o Samoa atoa. Ia I le whaatalitalina fo I o le tatou vaenga lona lua o le tatou morning show e pei ona ia I le nei tai ao o le astofi le asolua sifuruma le tasi le masina lona ono o le nei fo I tausanga luafis mo le valu. Ia whaamalo atu le soifua ia te outou malava e mua la o whaatalofa ia te outou o au na le atua I le whaafale le maluai I le alalafanga ma le alalafanga ia le whaatalofa masani lava ia ona o le whaafale le maluai ona o le tala ina o le finangalo pa ia o le atua ia po le tauasuina fo I o le ipuvai o le ola a wā le sa ilia o ni anganga ia ma o le atua malona finangalo. Ele ngalo ai foi le au nanga fai pea I le aso ma le aso. O le nafatausi o fai pea ma tama ma tina ma tutua. Ia o tua asi na sina foi. A wale nofo tatalo, le nofo tapuai. A wale fai valo filima I le aso ma le aso. O le malose o le nuu. Ele fa ngalo ina ai foi. Le malose le nuu I tamaitai. Ia ma au manga. Ia wala tau fe au lo fai pea I le aso ma le aso ia o le tautua ina o ainga ia o le ngalului le usua I le tai au I le malulu ia I le ngata I le maumanga I le atunu pele o Samoa ia po le faa ina fo I o le tai ia o I matou fo I nei atunu I le tau atina ina o ainga ia ma le tau mawhai atu fo I awani nai seleni fo I mo nei o tatou ainga I Samoa e le faa ngaloina nai alo ma nai whanau I le whianga ia I maa o onga I le usua I tai ao taitasi a wā o le lātou le ataleni ma le lātou wala aunga ia o le oe a o a ia o le oe a o ina le poto salalau a wā le lumanai o tātou a inga ia nuu ia e mai se fo I le atu nuu ia ma Samoa atoa whaatalofa tua I le nei tūla o le tai ao ia a whai o le nāwhatoa e mafuta mai ia o le au nanga tu sa o atu le nei le tātou Samoa TV talalasi ma le tātou Samoa leiti o tala ave ia o le a whaafiafia ina atu oe o la oto au na le nei o ai fua le asisua ia a matatu I le nei tu la le taimi le afa le tu la esfulu ia se pa ia lava se taimi o le nei fo I aso a ia po le tu la esfulu le lua ia ai o le atato fai mea fa solo tato fa talo fa tu le pese le o saunia mai e le 5 stars matou te pe pese nei Whaatalo whatua I mo o tau malava ua mawhai o na mafuta mai I le nei tai au. Me alofa koe so o se atasi Me tio amori mau me atasi tu sitala O sambo le pegina o ia Margaret Leasi ia ma le tamaita ia whaaloalo mafuta mai Samoa ia le fionga ia ngafa ia kalai ta lofa whaafitai le mafuta mai Whatalo whatu le tina ia whae te te sua whaafitai le mafuta mai Sani toa tui pele hake Tui ili tino I say,
le nai whatoa e maua mai le tātou whaasalaunga le nei aso. Aia. E tawaina o ta ua tia te oe. O te fia o te whaatalo whatia te oe leanga o pese ia lea e fia i ei tātou. Aia. O le pese lea mai i le 5 stars e whaatalo whatia te uto. A whaafonga le mai ai. E maua umātua ia whaatalo wha ese. Aia. Ia e peila o le pese le nā le whaatalo wha fo i le ia mātou i nei i le tunu o le nei mau te nofo atu ai. Aia. E pe o le tālofa o le whakalofa lahi atu. Ia pole afo le atu nuuna e te nofo mai ai. Ia e whaatalofa atu e whapena atu e whafonga whala e upo le pese. Le maa nei e ia. Ale 5 stars. Rarotonga, Maori, Samoa, Aloha, Halo, Whatalofa le nā mō outou malava le nei tai au whaawhitai lava le mafuta mai i le tātou vaenga lona lua o le tātou morning show. Ia whai ora nā whatu a whai lau tau mafutanga. Aia. Ia po le vaenga fo i leo lo whaafonga mai tutono mautau ngase ngase. Ia le mautau ngase ngase o tonga tamātutua. Ia o le mautau ngase ngase o nai tamaiti po o nai whanau fo i. Ia whai outou whaafonga mai au oe nau whatua e aluatu o le tausi mai. Aia. Ia pole whaata otolia fo'i o tau whanga, pole a polisia o tau whanga ma le tauria le whala efu, a o whaapeo e whaata otolia e tutono maota malawa i le nei tū lao le tai au. Ia po o maitia fo'i whi au mga luenga o le nei aso, wa malo lo ai, ia o le whaata alofa le nei mo o tau, o le pese le nei ma le maa tū lua, ia o puapua ngā le nei o langa i whaapena, a ea, e iai le taimi solo le iai, ia iai fo'i le taimi o mai iai mai o tātou tino, e tau ina o tātou i loa, o lo si la fia le atua, mea uma o ia e ona le malusi oma. Yaman to
sunga ya Junior, William William, Lisa Hicks, Mikaele Filippo Laufiso, ya ula Lia Sulu Ape Paulo, tufoe Rexi Monanu, fa'afetai le mafuta mai. Fatalo fatu ya Amina McKinnon. Nesunga ya fatafuna Brotasano, fa'afetai le mafuta mai. Fatu le fionga ya sungalu fa'afetai le mafuta mai. Fatalo fatu le sunga ya Isaac Pula fa'afetai lava le mafuta mai ila tatou leiti o tala ave. Sao le nao le maatulua mo i tātou le nei tai au, mai e le ai se vai fosili, ia nai lo tu atu atoa o lo loto ma lo whaatua tuanga, e na o le atua, e mawhai o na ia whaafo isia lo malosi, ia maso o malosi e whaau wawai foi, ia fuafuanga whai o le nei foi tai au, ia tātou whaasolo solo atu le sunga ia ato whai lua, a whai o le nā e ua e malei fua mai le tai au, e le lei o e malesi uso a ea a wai mai le upo le tusi o le afo i le ao ngā tātou te oai i le atua po lo tātou ali i whaaola a e te lei mua i wha le lei i lo uso a ea mai la le sunga ia tō whai lua wha maa ngalo ita ia o upo tō whai lua e le ngia upo ki wai wha pia vai ai mea la kiki lea ai le whai wha le lei mai mako wha makalanga la lea o le runga lea i oi o wha matalanga tō whai lua ia o se tu ala lo tu foi fa ma ngalo i lo uso fa le le nei aso ia ai le fa ia fi au mga luenga a ia
e seta han supo hululupo o ya we tua le leia a fai o le whaamanga longa o la wae a matua fo ila lea ai mese la le lo matua por toa ina aia o mea fai ngai vai kau e ke fai ako fo a ele kangi lui ele nga wai mene loko yao a ele kangi ele nga wai mene ngai loko ui fai yo ka fio lai Teu ilo loto o upuna aia o upuna a jofai lua ele anga o le pese e mafai ona launga aia o le pese e mafai ona launga ia mamomoli a toi fo ile fe au ya te oi a wane ingalo o le pese a jofai lua a upu fo ia mai tonu le fionka ia le atua aia fa mangalo fa ale leile nei aso wa i fa ale leile male uso ia ai le fai anga luenga le aso a wai le aisa mea sili na ilo le fai fia o fe au mga luenga. Ia a olo o iai le wha mga longa i le ba lea. Ai a fai o le hai tala noa ai pi e mea le ua ingi fo. Ia le mea na sili na le le aia. Sungai Maslina Andorra e fa malulua tuape a fai ele o tau ele o sa o atu le fa leo ina o lo suafa aia
lava se tasi o tātou e sao matonu I luma o sila whanga le atua. Ai a tātou whaia nei mea ni ina. Ia, o le auli na sao ai, ia ma manuia whi au uma o le nei aso. Ia le ai whai ma le anganga fia. Ai e le se mea o le a whaia ma le whaanunu fo ilalea. Ia ai whai ma le anganga fia. Ia e whai uma atoa ia whi au. Se ua pei ai, se kue li pahaleni ia mea uma. Ai ia, tātou whaasorosolo atu I le sunga ia Suliveta ku rene. Pe a whai ai le whai asau te talo ni tai au. Ka kou pesi a koe I ngai pesi loku ia. Ai I whaamanga ia koe kakai au. Yesu e taria mai lau te talo. O se whane I wa kua whita Tau nei ai a oa la Ino hilo sia o nganu whati au ma Whatalo whatu ia tau ma oe meni truk lei u. Ia ngafa ia kalai, ia whaa whale toi en Teresa sei auti. Yesu e apaio au ne ka e whiriwhiria Tautai mai pēr raua ka apaia Yesu e taia mai na o ne te tala Wana whaia no roto a ropina malo Mana waha mai ala me noto mawalano Tuala le wata atu le pese lea aia. Ala wa moi ini le mua le amata o le istanga la koe kopela ngakalo na whaika ngalo. Ngalo kai au. E pule au ai. O mea e whaila lo nei. E na o le atua e si la fia mea uma. O le ai oia lo loto. O le fi le mua lo wanganga. Na o oia e si la fia. Na o le atua fo e si la fia. Fatalo watu le fionga ya tia tō pasami ia male ainga whaafetai le mafuta mai. Yesu e o lo mana mea walai Lea walai me na une tatalo O matai e a whamu mua pelo fina kalo Pea no ne patau Ai hoi atu le ringa I no suanga Yesu e tane mai na une tatalo Tatalo Mai au e whaia no lo tolo pina kalo Mai na wanga mai ana me no to mawalano Amai ata so pese lea ia na tu watu leo sina ba ainga le tau fo ila lea ia matou. Langa leo kau ma aki ke isi mai ale malulu aia. Oh
fai ale fina ngalo le atua ia ia mana tua I fo I la tau o fai ilangi le fo launga a fai na mamoe mamanu ia o nisi a inga wa whaapea o na ala fai mai I mala ia le wingo la wha matalanga I wha alawe wha afua sei ia e whaaftaya toi fo I le afionga le whaletua ia hana si la vaa ia me le afionga le whaletua ia ese fo le ni male la purkalama ia le sa o wha alongo mai ai ia I le afea fo I le malanga le maliu maleoti o na o wha alawe wha afua sei ia e wha e alofa atuai mamuli atuai fo ia alofa anga uma o le tatou wala leo nei ia e wha mawhanawhana atu a ao le atua ia te auto umalawa ia ona le wala au pa ia le atua mana tua e whai le moto whai le pula e whai le finangalo to atasi o le atua o le tau e velo le manoa o le tia e le mawhai ona seua e na o ia e pule lo tatou wola ma lo tatou malosi o ia foi e whai lana pule e le aise whai loto e whai alava le finangalo le atua tauina o tatou nonofo malama ma o tatou mautinoa o le unga lava leo I tatou e ese fo I baenga e wala au mai ai le atua ia te oi ia maa ufo ia o le baenga nei le tatou tala le tau ua whai sina malulu te leo I matou ia ai mo ia o le va ai le sulu mai o skama I maka o le lali va vai atu ia ma wai sina malama ia o le au kilani tu tonu lava ia sfulmatasi ia le malulu o le ea o lo ia le nei taimi tu samano offshore Waitakere manukau ia ma I hunua ia o I le baenga le hunua e masani lava ona pa o te isi lava I lalo ale o te vai atu le o tau fai tusa le malulu o le ea I le nei tai au o le vaenga fo I le aso le nei e le va o le ono I le sfumal fatikeri le malulu o le ea e to ulu ni nai timunga ia I le nei fo I aso ia o le aso atai au le aso 2 Juni ia o le awhapea ona I le va o le 5 le malulu o le ea ia ma le sfulu ma le tolu whaasolo atua I le aso toonai iwa I le sfulu ma le wha ia o le aso sa le sfulu ma le ono le malulu o le ea ia ma le aso ngafua fo I pe au lia I se ola ma se manuia ia e iwa I le sfulu ma le lu o se ma le 5 ia tikeri ia le fua malulu ia le fua vela ia ai o le tau leva ia e to ulu ni nai timunga e va ai le matau le la I le aso ma le aso atai au ia ai faisina foi e faisina to ulu ni nai timunga ia ma faisina malulu fo ia e timunga le nei aso ia ka ko fo ia le mana e abetanga mia ia ile leia ona tanga mea ma ave fa mamango ia se upu fo ila leo le tu uina I fafo ia o le tilo atu le va ai tau ele o yai lava sina vaenga ta uma yai e va ai sina ma losi fo ile o le la o le afai lava mato ulu ni nai wanga ia o le mea le nai fautua tua ia te oto ia ave atatu tanga mea I o le faltamia fa ngatu e sina 5 ta la fas musene ia e fa mango le tanga mea ia e tatou whaasolo atu I le matou atu nuu lea o whea fo I toke lau ia tatou te waka kwai ia te waka I le pese fo I la lea pate ia lue mai ngai o e pule mai e lue a tatou ia Talo batu le afionga ia mai na fai ai whaafetai le mafuta mai Tika mai la haka hali ali atu Bye.
ali ali atu. Wika hey umanda. Lunga. Lau. Autapa. Paayo isee. Fataluvatu le fionga ya o lini au tufunga fonati. Langi tawa langi. December Noel fia. Fale to ina Teresa say aute. Fafetai le mafutamayo. Ole fionga ya December Noel fia lo fa pe mai lo fa talo fa mai America Samoa fa fetai le mafuta mai ole fionga ya o lini au tufunga fonati lo fa pe mai o lo mafuta mai Melbourne Australia fa fetai lava ya kako ka ngai la ya e o umal ba ngale ale pati ai e polea o e polea lau fa Samoa ke le fi kau ya ga ka le o vani o tolo so ofisile e polea le wingo le upule le pati ai ya ele mafai ona fa angaloina ia alo mafana o lo ofengai ma o onga ai ia ai mai se fo ia le baenga matua ai o te tala no le baenga matua ia le baenga fo i le ala wata i fast fu tau sanga anga i runga le lima fu tau sanga ala wata mo fai su e ola ko tikeri ai ia fa malo le fai le faiva e le senga luenga fai ngo fie le sa i le o le poto ia upu la vai ia ai fo ia e me to ala e teru i lana pese fa mai sua ma le poto o ila toa o fa mai o sua ma le poto e le mafai ona ngata le finau aia e finau Talo fatu de sunga ya skina Wells. Awane ingalo ya te oto pe afi oto fa fonga mai. E lau sila male tato Facebook live. Ya po lau sila ne fo ile tato YouTube. Like and share.
atu ia Pauli Molisili. Mafasa ena a mosa tu ia tua lo whapea mai o lo mafuta mai Brisbane. Beta fui maono all the way from Melbourne, Australia. Whawhetai lava le mafuta mai. Robertson Labay, whaaketai le mafuta mai. Toa sabe, whaafetai la vale mafuta mai. Sao le tamaita ia me teru o lo whapea mai sua malie le poto aia ia le ngā e le vaenga fo ile le lewa fia e o ia onga ia le vaenga le nā lewa sua malie le poto aia awa a o fo ile taime whaea e nai ia e sau fo ia le tali o le tamalia e matua malie atoa le loto ma le finangalo ia wa o manatua ia lea o le a o le whaamatala le isto e ina le ana wha utalua i nei ai o le University o Samoa. Ia na whaapea mai ai leo lana tala. Ia e whaafetai atu foi. Ina ialo manai whanau. I soasoani foi la lea. Ia lato mea onga. Ia ai le efa mai le tala le sunga ia i le tatou big topic. Ia whaafetai ia ina i whanau le whainga wa mato mea onga. Wa whaonga foi le tatou le teknolosi. Ia atu ia la utala la ngai se wa fai nai se loto mas finangalo se fai atu vai asore e fa fetai na ia lo manai fa na u le sosoani malosi i nai matua ia ile fainga fo i o mea onga awa ile se mea fainga o fiele nei mea o le fainga o le mea onga ia o te mana tua la aso aia a o fai a o ia ile nei mea ta o le fai mea onga o le onga ia awa ta lo le valu le po ia o faita o mafutanga ia e ila le tama i moli ia le na lo tama ma lo tina ia na o walu i folo lea i le tuu i fo taftafa o le tainda mo lo tina ma lo tama ia e fai ia o mea onga ia na amata mai lo o la o masani la e fa per fainga o mea onga e levo i soani system i titi pe fa fonga mai a fai o le mea na fai le aso le nei a fai o le ngaluenga na fai le aso le nei ia e amata mai ina ia fai le ngaluenga o tae au ia toe tilo iai o la o mau iai le nei mea o le fai mea onga fa masani le api
Whaamasani le api, a o le taimi e a fo, e o mai e taimi o suenga. Ia e ka ua fo ila leo le upu fo leo, relax, ia relax, ka refresh like kiki le mafau. Ia ai o le taimi fai le suenga, wa e malolo le ia. A wa koe wha solo mai fo i lea le kaimi nga whai e iau mea onga ina ia wha apea. O na o le taimi la alata le suenga, ia wa whai sinau malolonga. Ai sa fa onga le taimi te le ale na amata mai ai ile amatanga le tausanga e fai e iau mea onga se toi fa wa la la fam talanga o lo le taimi le wa va toi le moli fo ila le moli fang o le moli fangu ia po le moli karsini po le moli pinsini fo awal taimi na sa ta la luas fuluseni le tau le fang karsini ia tai lo le nei taimi ai longa o toi fa onga ina ni karsini e fai e ni moli pinsini ia mani moli karsini fo ili nei taimi ai wa ese ia o le wa ola uma moli ainga vanga na ai nisi o ainga lo fa onga ina pele moli pinsini ia e momoe uma ala le ainga ia le ala ita te faoa ia o lo le taimi fo i le wa lau mai fo i la le lau ngā tongi ia walau mai le numera mua misi lo ingoa lau mai le numera lua misi lo ingoa lau mai le numera tolu e misi fo ile ingoa al mato senga e to tolu sifur malfitu tolu sifur malfitu senga alua ya al foi numera oka ya mal tua la le wa uma foi numera fo ingai pi foi numera ka ya nei la sa fai mai tuas mato ainga le fo wo mai maula lo le wa lo fai ai wa lo fai le mato ainga fai e le ma lo fai longa ya o mai uma le mato ainga ya ali nei wo sa fai mai tua le ainga uma le numero tol uma le numero fa uma le top 10 ya nga uli liu mai ai ku fo ngo ku isima ko ainga ke lo ko fa au fa ya o fa ya onga ya tato fa solo atu i le peselia e so ani atu ya te auto uma fo la le fe wa i solo e fai fa taunga mana tua o le aso le tupu mo nisi tangata manisi ainga o la o fa solo atu e fai fa taunga to tongi pili ia mafaanga yoi uma fuafuanga uma o le vaiaso o le peselia ma le RSA band e fata lofa tu ia te auto tato raka ya lue mai ai Whaapetai tele lava le afionga ia Ken in si iba. Mala afoa. Jacqueline Tima so on the fight. Famai all the way from Leone, America, Samoa. Famai whaatalo whaatu i ona ainga umai o Tara, Rita i Lai Nepo. Ia Sister Tu Mau ia male whanau. Ia olofa mai o ia mai ona ainga uma i America, Samoa. Whaapetai lava le mafuta mai. Ia lue mai le tatou raka lea aia. Fatalo watu le fionga ya Evan Parker.
o ofe Krisimasi fa mai o lo raka mai ila to inga Christchurch fa mai o le tau langa o mafui ngoi ka fio lai Fatalu fatu ya mala afoa Ken Lin Siliba Le sunga ya malo fili fa fetai le mafuta mai Every time I think take this time, anyone has so up in the air. And everybody chanting, people on the moon go on, but that was still there. The baton on Fatalu fatu ai le fionga ia faatali au luau. Mai ele to ye se fia moe pe a fai e a fo o pese ia le ala adwaku ro inga le ala ai vai va mai ai. Ia malo la vale mafuta mai. Ia o te lo le fionga ia faatali au lualo o lo fa pe ona mafuta mai Tacoma America ai. Ia fa fitai lava ia ma Jacqueline tina so ona fai ia mal sunga ia malo fili. Tato me ia tu I le peselia o le peselia o te whaatalo whatu ai I susunga ia lii matama ita I fo mai ia po o tau la sea ta ita si malaba aia o lo whaapea o na whaafunga mai ma avatu ai la o whaatalo whaapitoa alea I le kulupu lea o le palemene o Samoa aia wa ala o na o filfilia le peselia o le kuakele o le au mamai ngai le au mai o le mafau ngai e ngai le kulupu le palemene o Samoa aia ia e tu atu ai le pese le a Session2 teine fo mai ia ma oto o malava o bo mai masani o lo masani o tato e vai I lunga ina aia fai ai per tau tau ai lunga ina I le palemene o Samoa ia matato kulupu fo ila ia sa afiafinga o nai motunga afa Samoa planet le fionga ia rosa ta ana le vai ia male loa le tatou aueva ia whaafitai le mafuta mai o le pese lea mo oto male sunga ia Session2 teine fo mai mo ila to malava o lo fai le nei ngā luenga ia ato walo lofa o le kui moea ngai mai ia mo le huli o nai fia maua sina ola masina malo si fa mo le mole le sunga ia Berita Leota O'Brien o lo fatasi mai na I Hawaii
to fa Samoa fa le seki mai la ko o sini Australia o le malulu fo matua malulua na fa mai le sunga ya salam long o fe Krismasi ioi e o fo i mai lai fo i lue mai e fia siva fo i la ko kalo fai pese le nai le teine fo mai le sao le sunga ya Session2 ia mo tatou le nei tai ao ina ua te anei le afa le tu la sumla tasi minute iba ia ta le tu la sumla le lua ia na ba vai fo ideo foi ia wale abatuina o nisio tatou fa salalaunga fa api sinisi inisio au nanga o lo fa apea o na fisoso animalosi i le tautuaina ia male fisoso animai i le tatou au nanga nei ala tatou Samoa le tio tala ave ma le tatou Samoa TV tala lasi so fa talo fa tuai pe a faio e sila mai i le tatou YouTube ia po le tatou Facebook live ia po le simple radio foi wa uma ona e tu ine tonu lau telefoni fa talo atu o la fa talo fa pitoa le nei o te fa talo fa tuai ia i latou uma o lo o mafai o na latou maua mai le nei fa salalaunga o e o ngā lulu e tutono fa atoanga o te tala noa loi fa atoanga tala noa i le atunu o Samoa Amerika Samoa i o ineile nei atunu o pe awhai o ngā wa e alua ku fo i lea e tutona i tia pula fo i lea i tua o lo fale aia i ani nai ka pisi i o nai silver pit i o ni nai kukama tamato i ameni nai vaenga ese fa pena aia ia fa talo fa tuai i le vaenga fo i lea le autau apu ia o le vaenga ale autau kiwi fruit awa le walu le season o le kiwi fruit ia o le vaenga ale autau pisimeni ranga le fo wa ia le pisimeni kai binge o fea lava o e whaafonga mai ai a whai o nei te ngā lua mai tutonu ina ia o le whaatalofa le nei mo o tō uma e au mai i le pese ale tia maa sa o ngā lue i le whaatoanga
nei tai au, ai, le vaenga le e tau apu. Wa misi le ba ai le tangata le va ai le au tau apu le tai au le a ai le wali e to alua na o e tau apu alu atu le o le si lunga alu pe ai lunga le apu e tutu atu le si lalu ma le tonu le vaenga ia e fa atali atu ilalo ele ato fo ilalea ele to ye se ato e alu ma tangata ilunga ai fa atali atu le ato ilalo e sapo tu ai apu na manai ala le fainga le vaenga ia manai ala le fainga le vaenga ia o le fainga le awali ia tongi mai le apu ilunga ia fa palasi mai lalo ia sapo atu ilalo le ato e lalo e le ali ile lalo e sabali mai lale ali pule onga le fanua le ia apu o le fai le awali ia le bea le e tatau na alu tangata ilunga malana ato fo ile tawira na apu fa longo mai lale ali ile ilunga sa wale apu pe pa ovo ile le lalo ale wa kusa wa kau mafai le ali ile lalo le sa po apu e tau ilunga ile ali ile ilunga ole wa ku kom wale pule ole fangua ole fa ko anga apu yona au tafa wale loa ngi le awali ia po le ale tu ainga le tu ainga so ta ye fo ila le ole ali ile ilunga ngale kongi me ale apu la kawa ia le pa utono le ato ale me watu sa wale apu pa ulunga le ulu le puli le fa ko anga apu sa ule si apu to e pa ulunga fa lo ngatu le puli wa makwa ilang ngonga lo ngale fia ya tilo lo ilunga ya nanu lo le ali ile le puli le fa to anga apu e suma ilalo langa sunga le ya ole asol na ya na fa to fa so ifu ato ya mele wali ie kau apu ide e kelele mea ole le sa ole fainga ole taunga ole apu ya ole o matuati nga ina male ulu ole pule fa to anga apu I fainga ko alua le a fai o e ngalue a fai o le are tu ungana na tu atu ia te oi ya limas furukia pula le aso le limas furu ngai ko le lafo e avatu ai la ufia ta la tota la le aso pefia ngalue male fa maoni fai male fa maoni mea uma o nai mea iti ni e pule I lava I mea tele se taimi o luma ya ai awe te fai fo ile le fa pe oi wale le sa le pule ya vale alu le ako la kongi fa solo ako le apu fai le va ai ngata ai se ilonga e va ai aku ole se si nga pule ale o ila weba ele ai le me na e o fo ila ya tato mala va lo tono fa le fai nga luenga a ole fai la nga luenga fo ile le fa pes fa sawa le masini ya langa le va ai mai le pule ma le va ai nga le ma wal lungat ya o fo le taimi le wa alo ya nga o piki au oka ena elo tu lole eva ilunga le masini ya le ai a misi mai va ai nga le tangata le nai va ai oi o lo sila fonga le tua ila unga luenga lo fai o te whaatalo whaatua ia te auto uma o lo I tonu o ta avale pe a fai o le nau e whaafonga mai ia o nai ave lau ta avale te whai malanga atuai I le ngā luenga ia po whea lava ya po le a lava whea o ngā luenga o nopia ia ili nei aso o le pese le nei mo o tau a ele whaauta ina e sila fia lea e pule au ale atuai mea uma e o mai le oti pe a ele whaauta Patalo patu le uso ya Nina Kose, Mafi la Bea Williams, ia male fionga ya faatali I aurualo. Mafi la Bea Williams o lo faafonga mai I Melbourne, Australia, faafetai lava le mafuta mai. Ole me o
e whaafonga mai, like and share. Fatalo fatu le fionga ya fusi tapale ao biena taua toles hali ikai fa afetai le mafuta mai E ia le taimia te ula bale e le ave o le taavale,
ia ma le vai pensini ia ma e so na faalu fo ila le lau tavale ia ai ai le taimi e ai lo tatou malosi le vaenga le na ia ai e alu lo ia e pea e folinga mai e faatata la fonga ia ma pe e folinga mai e ti nga fo i talinga i le faafonga i nisi o taimi a le fautuanga o lo soifua saonga le muolo o yo ao ai e te maliu i lo le fautauta e te oti le sawa ia e te saonga le mu i lo fautauta ia o te faatalo fatu i le nei tu la o le aso ia i la tau uma ma tau fo ila ia o faia va ia manofutani ia le galuega fo ila lea e faia ia so uma lava o le lē malōlō ia o le feula o le taʻinafi ia o le faia o le tautua i le faiga o le mea tausami a matua fo ila ia o lautane ia po o matua o lau ava ia ia e faatalofa atu ai ia te outou uma lava i lenei tula o le taeao o le toione le tula sefulumalilua po le tula semalilua o le avatu ai nisi o tatou faasalalauga faapisinisi a ia manatua foʻi la tatou aiga ia iai vaega ia le aunofoaʻoga ia faaaoga ia le e iai a le taimi e te faafofoga atu ai ua lagona o latou leo ia e mafua ona lagona o latou leo ona ua o taumafa uma e aiga ia agogasi ae tuu iai masivaega suavai pepese mai ai loa masivaega lea pailate e teru na o le oso ia le mai fulafula e leni ai suavai me ia Ai,
tātou pese leo na tu ina tu leo tātou whaasalaunga whaapi sinesi. Patalo fatu le afionga ia atalua anae fato amafuta mai fa afetai lava. Whaftai tele lava isi o tātou tunu, mo le taria ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa rele tala ave, ia so taitasi. Manuia tele o whaiwaro whilima, ai maiso lau tāpua ina Samoa. O le tautua le ClickX, ua matua whaingo fialo na whaamaina. Fia lafa sa tupe po se digital top-up yo aina po o Samoa, tonga mawhiti se taimi vave lava. Asi nei loa le upena tawhailangi le ClickX. www.clickxpacific.com. Wa yei le fisia inga le whaatino ina o le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia lafo ina. Mai lau tupe ilunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, au se talia po Peretania, o lo e lalai. O Amerika lo whaata bena le whaatino ina i o lea tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta lali tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta e monisi whaatalanga. O le oval selau 5555 toluiba. Oval selau 5555 toluiba. Be asiasi nei loa le ClickX. www.clickxpacific.com. O le Samoa lo pe i tū, mo le Samoa lo pe i sa walango lango malosi le tātou proklamewa o le tae o le breakfast ma le morning show ma le ono se pa ia le tula se fululua i aso uma ma le aso mfua se pa ia le aso tonai. Mana tola ona e se te foi le tātou website ma e se sua ina le tātou Samoa lo pe i tū ia ma e whaatawa lo masau pese ina o le whaatawa lo pese ina ia le ngata i lea o lo lango malosi foi ina i le tātou Samoa lo pe i tū ale ngata foi lea o le breakfast ma le morning show o le tātou Samoa radio tala ave. Talofa Samoa se wa tunu pele o le tautua ala wala leo radio tala ave o whaatinu nei i le fitu aso al vai aso rusu whaitu la le aso whafonga e pasalunga al radio tala ave lungo an whaasota inga live stream o le www.lopaytvradionews.com whafonga i musika sufloi musika whaono po nei tala puu o le paulomoa pesa whalenga nu o mua fo le pauna ata i whale tu SS. Session loa i le live stream ma le radio tala ave www.lopaytvradionews.com. Na bona musika mata mo fia va fonga pe musika le tātou Samoa TV talasi ma le tātou Samoa radio tala ma soa na paulea o le tātou ala leo e te mau mai musika e pe o ne e fia ia pe ne tātou musika na.
Asia na ene yo e mai tasi foi na pe solo e fa ko me ni tato ala leo ko tua o ni ngalo tune in my pair ni tato ala leo lo pay tv radio news.com ile ma le aso me aso news fi to la fit to aso on le aso Sunset also limited le fale ni sinia ina le vale tansi huyo road tio tou o la telefoni e te vili ai mo so poki lo fituon o limotasi ko le o tasi o fa fitu to limfato o tasi o fa fitu to limfato water fitness mechanical repairs vehicle scan electrical oil filter full vehicle service penafo manato pauli new and used cars matua vale tansi huya road tio tou mo le fainga o sa I de nei taimi o tau sanga le fale insinia le Sunset Auto Limited it's a mo ina le valu tasi huya road tio tou valu tasi huya road tio tou o le tu numero lea o le telefoni o le landline lua fituono o limon tasi lua fituono o limon tasi ia po le mobile o le olu tasi o fa fitu to limfatolu olu tasi o fa fitu to limfatolu mantua e tala le tato fale insinia le Sunset Auto Limited ile aso tofi se pa ia le valu taya se pa ia le tula se furu male lua ile po le nawa mai atu nisi tatou whaasalaunga whaapisi nisi le nei awa oli. Ia o te iloa o le nā ua e alo atu I lau tau mawhatanga awa aia. O lea ua valu minute ua te ai nei le tula sfulu male lua. Ia o toi whaawau ina atu le tatou vaenga lo na lua. O le tatou morning show. Ia ma whaawau atu ai lava se ia tale tula e lua le nei tula o le awa oli. Ia e lue mai ai nei a tatou pese na su I fefi loi. E pe ana o fai atu mua e le aia se si e tau fia oi. Manatua e le pese lea o le lomi aia. Manatua la lawa lomi atu vai o le vaenga fo ili ana tu le po atoa sa ngā lue. Ai lomi mai malvaenga fo ili lenga mamoi mai ar kai au po ale aso mamoi o ia we. Ai ui ile a mai ai vau aia. E pulle a staff nele la lona va. Toi mamani atu lau whaatalo whai o mātou a mō mai masani iau ainga ungu malava. O lo whapeo na mafuta mai I nai Tacoma, Amerika. Ia po whea lava vaenga o Amerika o e whaatasi mai ai. Iau te manatua ina lava le nei taimi fo I nai nātunu u aia.
o nisi o stete o Amerika e te ale tula e tasi wale tula e skulua le po ia o la e o lo wa aia lava le matau le la a ia ai mese lava le taimi le o le tau vela ia o te ilola wa fiafi le nei taimi o i nei le nei atunu o le nei wawa uli ia o le ala balau tau mafutanga o iai le nei taimi talia ma le anganga whaakutai ia le atua o le nā ua e tau mafa ia o le abatu ko inai pesi e moli atua ai ia lau mea tau mafa i le vaenga e tau na no futonu ai ai ia na o le loto ma le anganga ma i mau pe ana so o ele so o basa ia se o sa vali atu tatou talisua faatasi ma outou ia ia e fangalea e ba i basa e ba ile e mali sami ele so ele e bala ia o le pese le nei mai i le jamoja ia o lo fa pe mai o mo onga o lo wanganga ia liu ele ale nei le nei lau ele tatou te iai e se o watu tala ia ma faile tau mafutanga ia le fianga ya Philip Junior Video fa le lei ainga masaloa tawaniko e fa malulua tua ile taua tunga fo yo lo suafa ia sao le jamoa jam mo tatou ia le atu le tatou sai o ia Dennis Ayek ko lo fa pe mai siva maia ia e lue fai lau tau mafutanga ia ma e siva mai na ia tatou pese su i fe filoi ia e te mafuta mai ai siva maia let me hear your whisper let me hear your sigh. Put my arms around you, let me kiss you now. To my lonely mind, don't tell her my dear boy, it's all in a eloa, oh, alo palena.
o kuilunga. Le sao le sunga ya Dennis ayek mo itato ya o yai fo ile talinga le sua ya por vai nga fo ila le fa to ama nava aya ya por vai nga fo ile o le asau ni fa ta o to fanga awai ese ata mi o lo ya tato ine ya tuno aya ya o le atato se atu I le sunga ya Isaac pula o lo fa pe mai tato wa yo ye yo Fatalo fatoi fo ila le fiona le tua ya hana sila ba ya lo fa peona nga lue mai fo ila le tono le tatu au fisa fo I nei istamaki aya ya tatu wa yo mai tatu yo se fa ka yo mai ya ai a fai la na wo moli le lisa ma le tama fo ila le o le tai yo aya ya fa ka yo mai lo no male afionga ya fatali au walo fa mai ya o wangula ile tau mafanga o lana supo ya malisani isi oka semana ya aya fatalo patu ya ngafa ya kalai shalom longo ofekirisi masi atalua anai fatali au walo fa alwalo si de walesi Margaret Leasi fa itete sua Sani toa tui pele hake, tui ili tino. Ia mali loa loa le tatou au eva.
le sao le sunga ya Isaac pula ia pe afai o le nau fai tau mafutanga o le nei a uli ia afai o nei te pole ale tau mafutanga ia ele ia se mea sili nai lolo wal watu fo ila lea toi fa avivela uma tau mafutanga na ia na po ia le se fai atu la utala na fai la ufalai pankeke le talaton po ia e mo anel falai pankeke ua misi a kol falai pankeke e se ame fia ai ta mai tila to ia tutu ne ata mai tia o fa tau mai la to me ai ia fari wange au ia koi a bau la falai pankeke ia ele ai foi se leanga to ia fifi le ia wa ne ia tunu o le wa ia le tau malulu ia ngale a fifi ia fa kakia ia o tu ai se langa te wa o atnil tai au ia u fa le ton ia na toi fa vela lo le tai au na tu ia masina siamu fo ila le lunga ia o le tala no atu le me ai na toi te le tala no atu ila tau maftanga na u fa ile auli me a fa le fastalo ma le tai yo ia po le supo fo ila le au le mo le wa ma mo le ave le mau ken a woi ka fio lai ia tu ia te tonu ma le spinach ia po le ka kisi fo ila le ata to Samoa ia tu ia masina niani tongi ia te tonu masina pepa ave ia masina laisa fo ila le fa supo ila nga o le fainga le nai fia ina pa wana ia le fia tau sami ia na itina ia mama tua ia matato fo ila le wa ka ko le ke mingi pe ala fo ia sai mingi ia pe o le manga ia nga ia ma to ia sola ia tu ia ile mo le me o le laisa ina ia fa apea ona mana ia fo ile taste ia the sunga ia pe mai fa mai don't worry be happy. Ladies and gentlemen, welcome to the magic translation of Then By. Welcome to my island. Yo, check 1, 2, 3. Ole afale tu las malua ina tato kolosi tu le sunga ya ngango. Olo mafuta mai nai le Sandseed Otters. Follow me la música means listen to my music. Ole lava oil means however you choose it. Don't worry, It only cost 40 tala people. Savali means go for a walk on here. Tala means too much stuff. But don't worry, what means I was a bullet. That's right. Come on, kids, one more time. Right here. Check this one out. Kanga kaile suing ole awala do afe masifulo o maliekele o kanga ka wila epa my favorite prime minister yeah you're my master and Milo means around the world California means plenty girls but don't you worry I'm ole My name is Michelle. I used to be a boy, but how you like it now? Oh yeah. Welcome to the magic translation. Oh yeah. Patalo watu le fionga ya Pua Samuelu Tofa Vaa, ya ma Philip Junior Fido,
Whaafetai lava le mafuta mai. Le sao le fionga ia pen mai ia o se tasi fo'i o halo tau ua fo'i le nei fo'i vaenga o le pese ia ua wala au fo'i ai le tama o le langi ia mawhaamuta ina i fo'i ia ana ngā luenga. Ia o le afo le tula e sima lua ia na tatou kolosi atu le sunga ia ngango o lo whaapea o na whaatalitali mai i ina i le tatou whalita avale fo'i lea le sunset ia. Ia o le pese le nei o te awalofa atu wai I tama mataini ia o whainga wō fo ila ia o lea ua whaatasi fo ilea le wō ane whaile lunch ia o te whaatalofa atu ia te oto ia ele pesele nei mai le losa pae le maaso ama ia ua toe usuina ele spawn prisi ia le maaso ama ale losa pae ia le ua toe usuina ele spawn prisi ia o te awalofa atu ai mo oto o malava ia me se oto o lo whaapea ona iai I tau mawhitanga o le nei awa uli. Watu le tatou peselea pe ama e atu le tatou bala aule langa le okolosi ma le sunga ya le okolosi ma le sunga ya ngango. Hello. Talo falaba wa mawale atu lo si ufonga la sunga ngango wa mai ole nei tai au ole nei au uli ya. Ia aftaira mo le sidi o le lava manuia lava aftai ia pena na me o le tua na tato ia le lava mo mai malos ia te tonu foi o papena foi na tu ia o te me te fasa lau ai fua ia papena ma futana ro ma futani tato la pokalame ai fu ia ma lo la verso I fua ia le wato ina atu le vanoa foi au mai ai foi sina tala foi ina ile nai tu ile tatou faatala falita avale ia mai se lana au nanga ia aftai lava ai fua ia ala ona o to mafaina va vatsiri poti tatou falisi milia ia ona ole au ma pe au lo lava se me foi ta ua au ma ta on fai lo tatou tu ia mena le na una tu lava fai lo atu le tatou sense control limited ia ole me mo lava ole pe ole tupe le ta fai la te fai lo sa ala ai pe amare pidi ale alfalisinia pe masalau pe ono salau ia rese me te pole Paulo va mel apalai ole finance le rese interest ia a fai te le tala fula e fu pe wa te do ya e fu pe te le tala fula e pe credit me tau pe credit ia a fai nai te pe credit rese me te pole na Paulo ko tanga te influencer dia le tato finance le la tauia me ta o le criminal record la tauia sa fale pui pe iso tu la fono fo le sa yai a facio tangata noi ya pole ala val me sa fa a to no ele ai fuele te taina no na tu lang me ta o criminal record yo te to fo la ya e ma fai lava e to tila ta tu la ta tiali to sanga le finance ya pe fa e ratu sa ya e fa service ya pole ala val tu lang fa ya ke sui pau ia ke fai po alva me tau fa le o lo tavali ia ai a repeat lana ia se fulu vai so tonton ia ia
e fofua lava la ile te leo pi ia fofua ia tu tongi vai aso ai fofua au la tu uma lava e te ia se va na lava la tu ia ke mawala tu surtura fonu foi le sa pa pui ia postura ma pena na pauna la tu ile te ia e fofua mala matu le minu atu la ia mana ia tele ia le fa mama abenga le na le sensi pe fa e fa fonga mai ia a fa yo na te popole fo ila le ai lo sa e pe ale na mato tala no atu fo ila son naf a fa yo na fa ale tonu lo sa a wa e watu ile sensi ele o a to le fo numera o le tau fo ila le watu ina atu fa ye lo sa le nei aso pe tolu se lau tala ia pe fa se lau tala pe lima se lau on se lau fitu se lau bar se lau i se lau wafi ia a le fa mai e fe so ani le ba enga le ia te oe e ma fai ona tu ina atu ia te oe le se fulu ba aso e te tongi ina ai ia le nā pili e au noa ma se tupe tului ia pe sa o lea ia sa o lea lava ia ele ngata na ia e te lia fo e te lia so se tasi lava te lia so sa pe e te bad credit ia pe le angala tu ia talafu te vanga nā lava ua le angala weko lau criminal record ia te le roia ai fo pe isa ua criminal record ia se so tu la fonu sa sa soria ma ero fa pui ai fu o le taimi le nesa o fa pui fa atolu au to fo i mai fafo ya motino ala ele talia ele talia ai lo fu ai lo afri o na si le fie le ya fa pui ya ta sana pe wa ai lo pe ko la to le lu mai se fu to sana ko lima to sana ya fa le va na fa pui ra to sana na fa pui ai fu pe ya se vai me ole vai mea wa ngalo fo ya kaika wa mea ngale wa kupungi wa ka ngalo mea se ya ma tu te ya o si vai no sila nei o se futo sanga anga i mai luma i tua a fe o sa fo bi pulis futo sanga o tua na ya e le faina na a fe le se futo sanga luma na ya faina na tu langa na ya na pa ya tu na te ro na wele mana tu te bi na fa pu ya a ku fa pia e tau pia na sa pia a pa pia le lo ala pe va ko la ki le tu la mana alta ta vale fu ale le va tas we the work to me to o le tala ta fa ta vale ni de matala tu ni da stof inna de matala tu ni pa ia la vale tu la smuta si pona ia nena mana i le video sa po mi ka fa ia na te pisi de ideal lo te final bema ya drop at lo ta vale we fa ile fiati ta ia lo mana ma su me ce sta ko picchio tava io poi se furbo ko picchio tava pa non si deve sperare fa mano tava le fulle le gao na o tak foi te foni la van o iba lo sono o di montas o iba lo sono o di montas ya por telefoni fa gaida o lo tasti asio fa fitu tu lima fatto ya e lo fai la tole fitness ia e fast food tala ta o fitness fai ti ta wi sa fa fu lu ta tu ala na mai to tala fai fo ia ta o ia ala fai ti so se spera his ku lo ta vale fai ia e ma fai on fai fu lo e fu ken ko si peas ia e fai mal la to la to me to elettrico ta fai se lo o pena foi muito pouco foi fora para ele lá o selinho isso foi a ele na pe ai fa fonga mai sa mo ele nei tu la le oli ele le alo wa fio ane ia ina ele sensid ia le sensid ina ile valutasi huia road I otara o I ora hu e mafai ona fitu na ia ini so vaenga le warrant of fitness ia lo mafai ona batu se fa mama avenga ia te oe ia e mai se fo e free le wheel alignment ia pe fa pele na I te ta watu ia sa e fa afonga I le tato le tio tala ave malana fa sala longa ia ai fa yo nete su atu kau make fo ila le ngoa fo yo le tato le tio ia o le sa mo le tio tala ave po le sa mo ti di tala la si etel watu la ta uya ina io na fa mama abenga ni ai le vaenga le na le sensei autos ia molo sa ia o tato malava o lo fa pea ona ia le bad credits
ia po o le vaenga fo ile ua faale tonu le ona e iai ia nei vaenga ia tatou i le tongitongina fo ile o tatou mea totongi ia ana la ua tatou faapea ia ua black mark ai tatou ia a fio ane iai a fio ane iai e soso ane atu le sunset ia se matou vaenga le na ia sama ia ma le vaenga le na ia ngango ia ma le ofisa atu ana ina e soso ane atu ia te oe i se mea o lo e mo mia mana tua fo yo ia ngase ai ai no fo ia ma lo ngase le na ai tele fo fonga ma ia lo ngase ia le hale mea ma fai atu e matou pe a fai e tele fo fonga ina mai lo ngase tau iai si vaenga le na ia fa mai pau ale mea le fiki mai ai tua lau tau mafainga pe a su e atu oe sa ave o leo a wita fio lai ia fai o nai bad credits ia ma mo mia se soani i le vaenga tau se le ni le tongi na le ta vale a lo faia ai o lo service ia e soani atu matou i vaenga umana to tasi lo sili lo sunga ngangu fa mo le mole lava lo ia nai vaenga ia lo sili mai le vaenga fo ile laiseni ia laiseni ave ta vale le ile faingo se ta vale fo ile le vaenga le ia ni laiseni ave ta vale pena o se laiseni mai Samoa ia po se laiseni fo ile mai le se tunu le ia masalo os fatata vale le tatu le fasala watu ai fu o fale insinia o fale insinia ele o yai se lato au nanga fa pena ini vaenga fo ia e fai ni lato se lato wa onga fo ile ai sosoani ai dai vaenga na le laiseni aveta vale le se mea ia le fo ia o mana ia se ma pe o ke ina falanga onga ia le na wa fonga me si vaenga le o tarsanga mai ia e te vili mai ia KP ia na ta o tule KP le vaenga le mawai le vaenga le mawai le o nga laiseni ia Tadi si mea ai fua a fai te pinga tai si ona ta ule fatu ala leo ia na fai anta mai e ti te pe pe mai sa fa lo mai a ti te pe in the afternoon the morning show ia lo le ule ia pena foi manona tadi ia le ngua la show a ti te pe o fatu e fua pe a ti te pe lo fai mo fia ta ule la lo la lo ia e mes mai lo se si ka sa ia pauanga o le tio ka fu bangalo ia ka mai ti te awe e ka fiola ia le nawa e fa fonga ti e Samoa ia ole au nanga le na ale tatou Sunset Otis ele le pe ona e afio ane ia tala noa ia mele sunga le i pole ia masiona halo ia e tau ia sa e fa fonga ile tatou le tio tala ave ia pe sa e fa fonga fo ile sunga ia ngango ia le tamaita ia hana si le vaa ia mele tamaita ia ai fua e longo atu ia le vaenga le na wai pau sanga tano ta ua ia ia fa salonga le o to lua sama ya manuia tele nei ai manuia fo le nei aso fa fetai le au nanga Sunset Otis to fa so fo ia le na boy ka fiolai wa umma wa mai atu le vaenga le ai ya tatou fa solo atu lai se to fa wa atu ia le pesele mai I le maso ama a fai ona bad credit a fai ona ia isina fa le tonu fo ile lau tongi ai talafu susua ne pe ia ile valutasi Hoya Road ile Sunset Otis e fi soso ani atu mo oe matau ia sa e fa fonga ile le tio tala avi a woita fe le alo fa matemo le alo fa Fatalo fatu ile tamaita ia pua Samuelu to favaa ia malo lava le fata simai fa fo ita vita Luisa Frank tia fa fetai lava le mafuta mai le tato le tio tala ave le find
pese le nei o le atai na whaapitoha atu mo outou lava ua mawhai o na whaafonga mai le nei aso. Ua mativa lo ua lofa mai a Reject Baka. Ia e whaapea fo i ona moli atua ia lo whaanga i le nei tūlao le awa uli. Ia o iai fo i ona nāua toi tā pena nisa i ngā luenga. Ia o le nā fo i o le wā whaata oto tō whanga o nisi vaenga. Ia le nā lo whaafonga mai lunga o le tā vale nisi vaenga. Le pese le nei mai a Reject Baka. Ua mativa lo ua lofa. Moli atua i fo o lo whaanga i le sunga ia tārsanga. Ia, manai o nalo fo i Senara. Ia, tārsanga. Ia, mati. Ia, e wha mawhanawhana atua i fo i le tō i sea o le uso i a fuala au. O le pese le nei. Ia, manatua i lava le uso le nei. O le pese lava le ai, fia lava i ai. Rest in peace, mai uso fuala au. Talo fatu fo ile fionga ya toe tu Jason Tinania tau finu. Oh ya we.
le sao le sunga ia Bridget Parker mo I tātou ia ai o le tātou se atu I le pese lea mai le sunga ia anseto whale moe whapea mai sorry woman ia o lea ua toe sifulmalua nei minute o na tale o le tulai tasi ia o te loa ma o iloa fo ma mautino fo'i ia o le nā ua a mata nisi a lātou ngā luenga o nisi o lo o wha wau o nisi o lo o wha peona fo'i mai le whale ua whaini nai malo longa ia whai le leise malo longa ia awa o tātou e tua lava I ngā luenga ia ai wha solo tu pea nei a tātou pese ia e wha pea fo'i o na wha toa file mua I fo'i le nei a oli ia a o tātou iai tō enga o le nei aso I whi au mga luenga ani seto whale moe le sale sunga ya anseto fale moe ya se tasi oli pese lau iloa foi ya se tatu watunu ya mai le fio anga fa ala I palauri o tama le u mea a asa a wika fio la ya no va pe mai le fio nga ya I au lualo ya
Ai whawhewhea se pese mo le vaenga fo ilia le whapau koko, ia. O lea la le au tā whapitua tu ale pese lea mai a junior scanling, e le ai se tasi, pe ke whapau koko, po le nae e mō mai o mata i le whapau ngā le koko. Ia o le pese la lea, e whamai, e le ai se tasi e number 1 o le whapau koko, ia. Le whapau koko squad, o le pese le nei mo auto. Junior scanling. O le lava le whaiva o lo whea ngai ma oe, ia. Po o le nai wha pa o le koko, po o nai whaile le a fo le whala li, ia. Po o le nai whai, po le lava le ngaluenga o lo e whaia. O le nawa e savalivali atu yuta e maini popo apuaa, ia po le nai e savalivali atu fo'i e wha e le tai, ia. Mosina tau mafutanga fo'i o le afiafi, ia. Po le lava le whaiva o lo e ai le nei taimi ma le nei aso. Ia o te wha ta lofa atu ia te oe. Ma o wha maa lo atu ia te oe. Ia. Le anga e le whaingo fie le nafa, le nae alo ma oe, e le whaingo fie fo i le nafa lea o te whaia. O le lava le mea o lo e whaia, e whaitau wina uma mea uma na. Au ene e papole wha apea, e po le alaka mea o maua mai e le ngei mea, ia o lo o te whaia. Aua. O mea uma e te whaia, e le ke e whaia, e alana e whainga. O le nai te iloa e maua mai ai le fia ia te oe. Ia ma mawai fo iso ai. Ia. Ia le ale me whai pe ana wha apea le se ai e mawai. Ia. Ia. Tato wha solo atu i le pese lea mai ia sive vai ngā wā lesi. What me ulai le me mo
Ioi. O kako story a kau ki koe ai. O ke wha moi mo ia. Aua ne ingalo ia te oe ona e whaatasi atu i nai sini Australia. Pe a whaio e lata atu iai. I le whaafiafianga fo i le sunga ia sipe vei ngā wā lesi. Ia le nā la whaafiafia i nā matatala i nai lana CD. Lona se fulu mele lua aia. Mo umana te tala i nei nei atunu. Ia na watu atu le banua ia te utou i nai sini Australia. Patalo patu i le tamaita ia mea ati ia me sunga ia George male maola lolo fatasi mai whawhetai lava. Sao le sunga ia sibe vai ngā wā lesi e lo whapea mai ia sorry le ai o mea ula a ea langa ia le sunga kala wong wha mo i mai e tātou talanoanga ia i fwoi e taimi fwoi ngale wengo fwoi am wha mo i le me le mo i a ea ia e wha mai fwoi le si upu le whai mai le li i leo sibe vai ngā wā lesi a whai ala o le ngā o longo winga ala o le ngā ia e ula wha mo ia ia ni si tala fo i le avaku le si vai ngana le ko krango so o aia na e avatu e moi e fo le upu le moi male vai o le upu fa Samoa e maue fa alele maue mai tau aia ia pe a fai o nai fo mai lau fa fonga i nai nau tato me ia tuai sina pese le mai si utua ngane le ia SJ Di Marco ia e walo fa toi mo oto malava o lo fa pea ona e whaafonga mai o lo o fia fo i whaatunga ali sunga ia SJ Di Marco. A pesa nei moto. Di Marco! Ai go ke ke, sio vai ke ke, ai go ke ke, sio vai ke ke, ai go ke ke, we vai ke ke, ai go ke ke, wala tua ke ke, eu pale a cuida como o siva, o vê se deu ele mas aqui mais siva, sui mai na moral vai le mo kipi fa ku o woi e karo pelo mai longa lima e wole
Pataro batu le fionga ya sabea soi longo ba. Whaafetai lewa le mafuta mai I le tatou leiti o tala ave. Teo te toi whaatalo whatua ia I latou umalawa o lo whaapeo na mafuta mai I le tatou YouTube, ia le tatou Facebook Live, ia e mese fo I le whaafongane I le tatou Simple Radio, ia o whea lava o e maua mai I le tatou whaasalaunga, ta lofa lava. SJ Marco, nisi o ana whaafiafianga so I kiloi, ia wafo I le nei awa uli, le aso lua sukumaritasi o le nei fo I masina o yoni. Tau aki te isi mai ale malulu, a ea. Ese fo ia le au pepese ia male fainga fo yo la tau musika ai ia ai ese fo ila matangata ia mapese fia ia tatou se male sunga ia se Yuli Vita Elisara ia pole ase pese le abatu tatou se fia ai le ala wo vai atu le pese le mana ia spes lawa mio pulea au e ka fio lai e o a mea uma ia e peo le vaenga le sila ia le si vaenga ia lawa mio pulea le lei ia wai a fai te la le lei ia e a fai le lei lawa mio oka okai lawa mio pulea te anga lo fa pesea my hair and money, let's have fun. I know that to see. Each time I love you, in the fun and let's have salad to myself. If I see I pull up. Molly
fatu ai le sunga ya Marcus for love. Whaapetai le mafuta mai. Fatoi fo ile nei tu la le uli i se sunga I ave ta avale uma po e fa fonga mai lunga o se pasi au e fa foina se pasi lo e la uina ai le soifua o le mamalu lau tele o le atunu ia po fe lava o e fa fonga mai ai po se loli se loli la po fo ila le o le nai te avatua e se uta a se company fo ila le nga o waku akua le fia se fulu wafe ma le fia o miliona o tupele na company wa fa o loa ina matu utono le na loli fatalo fatro ia te oi ave ma le fa eteti po o tamai ta vale la o pa sese e ini se upu fa sa moe fa apea o oi mana o tele I le ufi wa e manu manu wa I le papa mana o I le ufi a fefe I le papa o ia we le sao le sunga ya se yuli foku uloa ya o la wa mio ia le lei o la wa mio ia tau pulea ya tala noa lo I fa la tau ta vale e po ila tau fo I fo uli na ta vale o tatu tala noa fo I fa la e sila ni ai lunga le tatu website le naolo iai ale loapay www.loapaytvradionews.com la tu el watu tatu website www.loapaytvradionews.com na elwi fo lea e te su e te fai tau umai inisio tatu updates fo ila lea mai Samoa ia tatu fa la belave fo ia fa fo sei o le naulo ia ilunga ina ile susufunu le balu tasi lua tolu fa e fa le ia fa la belave tau ta vale o le fa la belave tau ta vale mai nai malu fo matau tu le fanga o tia vi ia matia pata ile vai le naulo ia ina ole mafuanga la o fa matalanga le la batu le nei tu la ole uli o ila to lo fo uli ina ta vale o le ale ta ma le afia fua ila to o la to fai ma le fa maoni le ngaluenga ave ma le fa uta ave le leile ta vale e au no ma se mimita e au no ma se vaenga fo ile ele nga o ya ile ngaluenga o lo fai e au no ma le fa ta ma ia male pui ai o le soifua male ola o tangata o lo tutonu o le tavale o le soifa manato tia te auto le anga wa tolu lua tolu le fto tolu nei vai aso talu no to fo I mai no wai atu I Samoa ile maliu o lo uso o tersa ale atu o lo uso le ela titi fo ia te le mafua anga o le la vea le tavale fai mai o le anga ta o fil pas se tu wifa la ia yo au tafa le vaenga lea fa mai wale anga wale longa sa me si o solo ia il tangata le avele ta vale ma tongi solo fua le fainga fa mai ele anga fel ta vale ma uma waile so fua o tangata la utele ma o lo osava vale lunga le awala talwele fa tamala o te toi fa tua tuai e tu watu yo au tafa le soifua ma le ola o tangata lau tele lau tango lai fa matahali atu ia te oi o oele ave ta avale o au le ave ta avale a fai la bele tangata soifua ia te oi ia ona e tanga ia ne lea e te fo ile fale po le a lava lo fa no ana e te ba ai atu I lo to alua mauwalu o le nai te tanga ia atu I lo to alua mauwalu o le tangata le wa e ave lo soifua e ale misia ele to alua e ale misia ele
sila I au tafa mavaenga uma e te iloa I ona tupu ai le whaalabelame. E mafua ona tupu whaalabelame nisi o taimi, ona ua tuli le sao. Aea, ua tuli lewa le sao lunga le awala, ai le se itanga iane, o lou soifua o oe lewa ia, o le soifua o le tangata o lo savali, o lo o yo au mau ulima. Whailau e whaafonga mai, e te la vea le vaenga fo I le o le upu sao, amale ngana tu sao, le vaenga o le au mika vale, aea, o le au mita vale, ia wha mole mole, e le mo o mia e tātou le nātu ai ngā winga I lunga o awala te le vave, e ma I mawai le soifua, e ma mawai le ola, o halo ma whanau, ia ma le malu lau tele o le atunu. Ia, o le whaatele henga lau lau tala, o le uso lea, o to adua 5 tau sanga, ia to whao na alo, ia, ma le to alua, ia na e whikane le oe, te lea le wha le tonu, taluai, le wha atamala, o nei mea e taua o abe taavale. E mau abe taavale e wha autauta, e mau abe taavale, o le ngangana tu usa o le ngangana whaingofie, o vare mika vale, o le mita vale. Ia, tutu atua I o autafa, wha mole mole, se I utangia, se whautuanga, wha atau waa, ia ma se tuu alalu fo. Ia le pese le nei mo I tātou, le nei tu lao le auli, ia le pese mai I le anivas, ia o toe, mawhai ona toe whaafawina, ma toe usuina fo, ia le tamaita ia Miriama Samuelu, ia wala le leita silava oe, o le pese ia tu lili, ia ma o alo fatua I mo o tō o malava, I le nei fo I au auli. Tomorrow
se leo te mana tuaina ia le sunga ia petelo ma sunga ia sumeo aia ai me se le vai nga foi le la sa uni fai malanga ya la ufa to fa tu la valona lima sa o ia petelo ko fa meo ya ta lo fai le sunga ia sumeo aia Fatu lili alawa malingi mangelo imaka Wawa tupea tato fa vivianga so ife filoi se afale tulai tasi ona tu ato fo ile oni sio tato fa salunga fa pisinisi ale fa ya tula tala le peselia aya mana tuala wa savali to artanga tale walu malanga ala wa tangi fo wa malinya ne ane loi mata aya misi artanga tutonu tanga la ile solo tosso ni lo mane dei miti ya fo ilunga so loye mane mata aya ala fa pe fo ila ma to fo ile Samoa le aya fa pe la te fa to fa mele mkuka ka fiola la wa e fa to fa mele mkuka la wa fa to fa so ifu mai ba ngale la to yo mai nei I fa fo na tua la ma to lu nan ko ima pala mele I fo ile le fa ile me ai ya na misi ale mitiafu a pasa o kwa ile so loye manei mata ana me mali le ai se mai mawai ya e pala ma ya le tai le songa fua yo o le Australia o le ile na na fa ile tau tua ai le ya se mai mawai ya tu ane ile me mama male mama ma ya me fa ile me ai mama chono fale ine ya tu nu a wa le longa wa makwa le longa le kele o ngai mau mai wa tato mama ya alu fa mai wa suka alu fa mai wa fever typhoid ya alu fa mai wa toto mawalunga ya fa mai wa cancer ya malitele o ngai mau mai wa talau mai oi ka fiola ai ya tato fa solo tu ile mount fau o oya lo sei ka fiola ai ka imoi
a toi tu Jason tina nia tau finu. O lo fa pe mai o pe ma fai lava ona ta tu le pese le ava boy fa ilangi le folaunga. Ya le na. Ya mai ala ta so pese lea. Ia ona tai na fa pitoa tu le pese. Na mori mana o mai ai le afionga. Sao le mount file ya o ya le nei fo itu la le afiafi ya amae ala tatu fa salunga fa pisinisi le ya ona tu ina atu le o le pese na moli mana o mai ya le afionga le ya ai foi le fionga ya toi tu Jason ya pe amae ata tu fa salunga fa pisinisi. Tēnā lawa si o tātou tunu, mo le taria ina o le tautua le tātou Samoa TV talasi, ma le tātou Samoa wera tala ave ia so taitasi. Manuia tere o whaiwa alo filima, ai maiso lau tāpua ina Samoa. O le tautua le ClickX, ua matua whaingo fialo na whaonga ina. Fia lafa sa tupe po se digital top-up o aina po o boi Samoa, tonga mawhiti se teimi vave lava. Asi nei loa le upena tawhailangi le ClickX. www.clickxpacific.com. Wa yei le fisia inga le whaatino ina o le lātou tautua. Ma whai nei o na e transfer sa o mai lava lau tupe o fia lafo ina. Mai lau tupe ilunga le internet banking a lau whale tupe. Mai so se vaenga o New Zealand, Ausitalia po Peretania, o lo e lalai. O Amerika lo whaata pena le whaatino ina i o lea tu langa i le taimi nei. Na o le tolu ta lali tau e lafo ina i lau tupe. Numero so ta e monisi whaatalanga, o le oval selau 5555 toluiba, oval selau 5555 toluiba, be asiasi nei loa le ClickX, www.clickxpacific.com. O le Samoa lo pe i tu mo le Samoa lo pe i sa walango langa malosi le tātou proklamewa o le taia o le breakfast ma le morning show ma le ono se pa ia le tu la se fulu lua i aso uma ma le aso mfua se pa ia le aso tonai. Mana tola ona e asete foi le tātou website ma e se sua ina le tātou Samoa lo pe i tu ia ma e whaatawa lo masau pese ina o le whaatawa lo pese ina ia le ngata i lea o le langa malosi foi ina i le tātou Samoa lo pe i tu le ngata foi lea o le breakfast ma le morning show o le tātou Samoa radio tala ave. Alafa Samoa show atu no pele o le tautua ala wala leo radio tala ave o whaatino nei i le fitu aso vai aso rosu whaitu la aso fa fonga e pasalunga al radio tala ave lungo an whaasota ina live stream o le www.lopaytvradionews.com o fonga i musika sufloi musika whaona po nei tana po o le palomoa pese whananga nu o mo fo il pauna ata i whanei tu SS. Session2 i le live stream ma le radio tala ave www.lopaytvradionews.com. Na pauna musika mata mo fia va fonga pe musika le tātou Samoa TV talasi ma le tātou Samoa radio tala ave na paulea o le tātou ala leo e te mau mai musika e pe o ne e fia iai pe le tātou musika na. Na ene yo e mai tasi foi na pe solo e fa fonga e tātou ala leo mo tua o ne ngalo tune in my pe le tātou ala leo Lopay TV radionews.com i le ma le aso me le aso lu su fai tu la fitu aso o ne fai aso
Limited le fale ni sinia ina le balu tasi hui road tio tau o leo telefoni e te vili ai mo sa poke lua fituana o lima tasi ko le o tasi o fa fitu to lim fato o tasi o fa fitu to lim fatolu Water Fitness Mechanical Repairs, vehicle scan, electrical, oil filter, food vehicle service, penafit manato pauli new and used cars. Matua, balu tasi, huya road tio tau, mole fainga o sa idit ne taimi ol tau sama. Le fale insinia le Sunset Auto Limited, it's a moa ina le balu tasi huya road tio tau, balu tasi huya road tio tau. O le numero lea o le telefoni o le landline lua fituona o lima tasi ia pole mo pa o le o tasi o fa fitu to lima fatolu o tasi o fa fitu to lima fatolu maltu e tala le tato fale insinia o le Sunset Auto Limited i le aso tofi se pa ia le valu le tai au se pa ia le tula se fulu male lua i le po Yo nisi na o tatou whaasala launga whaapisi nisi. Awane ingalo ya te oe ona e awhio atu i le Sunset Motors i ina i Huia Road, i le numero valu sumaratasi Huia Road i Orahuhu, ia e whaapeo na e whaafisili iai, ia ma e whaiatu iai sa e whaafufonga i le tatou whaasala launga, i le tatou wala leo nei o le Samoa TV talalasi, ma le Samoa le tio tala ave, ia e mai e se whaamama abenga ia te oe le Warrant of Fitness, ia ma le wheel alignment, ia e mai se e foi, ia le lato au nanga le na e ala, i le tutongi ina o lauta avale, ia ona e alua leo oi e whialo rua, ia e tongi mo le sifulu mai aso, e au noa ma se tupe tului. Ia o le pesele nei sa whapea o na moli mana o mai ai le fionga ia Thurs21 Jason, ia o le atai natu, whaapitoa le nei mo oe, ia e mai se o na lo whaanga fo ina mo i lato malava. O lo whaapea o na mafuta mai i le nei awa uli. We dedicate this song for anybody that lost somebody. Our voice. Whatarufatu le sunga ia Jojo Glisi. Whapetai le mafuta mai.
having my family here and all around me. For all who need comfort, for those who all mourn. Everybody in the world that we love and lost, we know shall be reborn. No need no cry no more. Those days are gone before. They'll vanish like shadows, waiting in line to open them heaven doors. We miss them dearly, heart so sincerely. Looking up in the sky one more time, wondering if they can hear me. So I say, rest in peace to the ones you love and the ones you trust. Left in no rush, been through so much, taken by an angel's touch. So Lord, this I pray, help us each and every day. To see I in the mirror. What be saying, what finally I to the air. Le sao le ava boys ya e fa ma fana atu e fo ia ila to u malava wa a mia fo ia le atua se peli ya ma se mama e le maftanga ya le pese atu le na le ava boys ya ma le pese le na fa apia na wa lofa mai ai ya le sunga ya Jason ya mo itato u malava le nei ya oli ya o tato ya fo I fe au manga luenga ya po le lava o lo e faina le nei taibi a ya ole a tato fa solo mai I tama ole pause I lala ya lue mai se sui fo sina mea kova a siba mai le tama ole pause I lala Manatua le tale Julai lua ia ona fai uina tu fo ile le tato por kalama ile nei fo ia fiafi. Ya ole afata
fatasi mai fo i se tasi o tatou so au na fa awina le tatou por kalama ia se ia fo i le tu lana ne Patalo fatuai ia ila togo mau fa fonga mai Las Vegas Burnside faulafo ia male mamalo le au fa fonga male el malo le au mafuta mai le nai tu malo la ba soi ko o le whawhiwhianga me le tama o le pose I lala. Ia, whaile nana e siva mai ai. Ia, e pule a oi. Ia, o le pesele nei o te awa lo whātuai mo o tau o malava. Tina matamama atutua. Ia, mala o tau tāpua inga o lo whaia mai pēa I tutonu. O maota malawa. Ia, ona o le ngā luenga whai. Ia, a alo mawhanau o le atunuu. Ia, sa ili ngā manuia fo I a o iai. I fe au mga luenga. Ia, iwa vai atoi foe I le nei tu la. Ia, ia, se mai. Ia, lalo ane. E pule a oi.
o le kolisi whawhaiaonga a Samoa a ia i le nei fo i tūlau le auli ia manai pesenga fo i o aso lava lawa lewa a ia e pe pese mai asi vaenga lea e o le pati ma le po o le makua i maangai aso o le makua i seki a le sau o le po o le pati ia sau fo i le malu ma le whaasala fo i la lea a ia ia i le maua le pese lea lea onga whawhaiaonga tatou whaasolo mai i le Leone High School o lau whaatalofa lea ma le whaamalo e tu ina atu i wo uma ma e o mafuta mai ma ainga uma o lo mafuta mai i Amerika Samoa ia whaatalofa atu ai whaafetai lava le mafuta mai ia ma se o tatou atunu pele fo i Samoa ia ma i latou uma lava ua maua mai le nei whaasalalaunga pele ea Leone High School awana ingalo pe a tale tulai lua ia ona o tatou wha ma vai fo i lea ma wha ato wha. Oh,
ma le si ufufonga mali e o tama mateine ia o le Leone High School. Ia ma la tau pesenga fo i o le na ua whaapea o na abatu ailo la tau sao mo i tātou fo i le nei au auli. Ia e o lava tātou whaatataunga fo i ma tātou fuafuanga. Ia e o fo i a tātou pesenga. Ia e abe lava tātou o tātou mawhauwhaunga. Ia ma le se lau pasene o lo tātou mawhauwhau. Ea. Ma tātou tangata ato atoa. Tātou te toi mawhauwhau ai lava si o tātou ua tunu o Samoa. I le mea o lo iai nei o tātou ainga pele. Ia ma si o tātou lau whanua, lafu le mu. Ia ele ia mani vevesi o iai. Ea. Pese mai ai. Ia le sunga ia mafi po leo. Ia i le pese fo ilalea. I le tau alanga Solomona. O tau alo fatuai mo o tau umalava. Ua whaatasi mai i le nei auli. O le au nanga le nei al tātou leiti o tala ave. Ia ma le tātou TV tala lasi. I le nei auli ina o toi 5 minute o na tale o le tula e lua. Malo atu ai fo ile afionga ya ngafa ya kalai. Steve ya kalai ia male malo le ainga li o mafuta mai. So
tātou nei lei tū lai lua ia Samoa ia o le muta fo ele nā o la au nanga whaatau waa ia te oe le nei au aoli. Whaafetai te le lava le mafuta mai ia male avea fo i o le tātou Samoa le tio tala ave ia male Samoa TV tala lasi e avea maupa anga tō tino e whaafia fia ina oe i le nei au aoli. O te mautinoa sa iai le sasi o la auto au auna ai o te matua atu ina ia te oe o le matua whaitama e malu ai la auto au auna. Whaamangalo se upua sala, whaamangalo se hamio wa le tusa ma le tau i lau sila sila. Ai o te iloa e te le lava mea sa whaapea o na wha le tonu ai le au nanga la auto au auna mai le tu lao le tai au se ia o mai le nei taimi ia ai whaamole mole, whaamangalo mai. Ia ai manuia te le lava fe au mga luenga o le nei aso. Aua ne ingalo ia te oe, o le au nanga le nei ala tātou le tio tala ave, e mawhai o na whaafia ina oe, po o lo wasiasia ne fo i la tātou website, e mawhai o na e sila iai ni tala i mea o lo o tupu i la tātou atunuu, ia i lea aso ma le aso, ia mana ia tātou tala fo o lo au na mai iai le sunga ia maina vai, ia e maise ai fo i o nisi o mata upu tāua, o lo whaapea o na tu ina atu i la tātou big topic, ia e mawhai o na e whaasoa mai iai. Ia e whaafetai tele lava le whaatasi mai Amerika, Hawaii, Australia, Samoa, Amerika, Samoa, o whea o i tuo le nei lalolangi na e maua mai la tātou whaasaralaunga. Whaafetai tele, o la o tō au auna le nei o ai fua le asisua, whaafetai tele le mafuta mai, ai o le a tātou whaamawai i le pese me le sunga i abayangi sua la urosa. Tō wha, soifua ia, manuia fi au mga luenga o le aso.
Hey,